Jangan coba-coba mancing di sini kalau jantung gak kuat. Tapi sebelum itu, like dulu kalau kalian suka video ini. Saat sedang mempersiapkan pancingannya, pria ini tiba-tiba dikejutkan dengan sambaran ikan yang kuat. Dengan penuh semangat, ia berusaha sekuat tenaga untuk menarik joran yang melengkung parah. Tarikan ikan ini begitu kuat, sepertinya ada ikan monster yang sedang menyambar umpan. Jorannya hampir patah, namun pria ini tetap berjuang keras. Akankah ia berhasil menaklukkan ikan raksasa ini? Tulis pendapat kalian di kolom komentar.